Вай мел дукха дийцчи, цхьаммо къийса йоцуш бакъдерг ду, шен мотт боцуш къам хуьлуш дац. Делахь мотт ларбарехь, мотт талларехь, мотт Ӏалашбарехь, баржорехь, хьехарехь къахьегна муьлхха а стаг, вай буьйсанна муьлххачу къоман а мотт бу. Иза сийлахь веза лара вогӀуш стаг ву. Оцу сийлалле кхочуш, буьззинчу барамехь оцу сийлалле кхочушех цхьаъ ву Мациев Ахьмад. Нохчийн маттахь, нохчийн мотт талларехь цо йитина лар Ӏаламат йоккха ю. Мациев Ахьмадах аьлча, цхьа доцца ала гӀоьртича, цуьнан дахар ирсе а хилла цхьана агӀор, вукху агӀор чӀогӀа чолхе, хала а хилла. Ирсе хилла бохург муха тида деза? Иза 1940-чу шарахь шен схьавалар Шелара долчу совдегара Мациев Гихин доьзалехь Соьлжа-ГӀалахь дуьнена ваьлла. Иза таро йолчу доьзалехь хьалакхиар а хилла. Таро хиларал сов дешар хӀун ду хууш, цуьнан нана а, юккъехула аьлча, вайн инарли Алиев Ирисхан йиша хилла йолу. Да дешар пусар деш, дешар хӀун ду хууш, дешарх кхетачу доьзалехь хьалакхиар хилла цуьнан. ТӀаккха шен хеннахь реальный училище, тӀехдика дешарца чекхъяккха аьтто а хилла, юккъехула юха а аьлча, иза церан шайн долахь хиллачу цӀа чохь хилла ю и училище. ТӀаккха жима волуш ала мегар долуш, балха а нисвелла, 1906-чу шарахь, цхьадолчу хьостанаша чӀагӀдарехь, хӀетахь хиллачу «Серло» издательствехь шен болх дӀаболийна цо. Цул тӀаьхьа 30-чу шарахь нохчийн меттан Ӏилман-талламан институтехь меттан секторан куьйгалхо чӀагӀвеш, юха тӀаьхьо нохчийн меттан грамматика хӀотторан авторийн тобанан куьйгалле а хӀоттош, иштта цхьа жигара и болх дӀаболо, шена безаш болу и болх боло аьтто а хилла. Юха тӀаьхьа вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа шена и юха а шен балха дӀахӀоьттина, Ӏилман-талламан институтехь ша лоьхучу тӀехь болх бан аьтто а хилла. Вуьшта аьлча, дахарехь ша хьалхахӀоттийначу Ӏалашоне кхаьчна ала мегар долуш, мотт талларехь, цуьнан дуьхьа къахьегарехь яккхий лакхенаш яха ирс хилла стаг ву иза. Тахана вайн нохчийн маттаца бала мел болчу, нохчийн маттах къахьоьгучу журналистийн, яздархойн, Ӏилманчийн, студентийн, хӀоранна стоьла тӀехь оцу нохчийн маттах бала мел болчу стоьла тӀехь лаьтташ ю цуьнан дошамаш. Иштта оцу агӀор тидча, ирс долу стаг хилла иза. ШолгӀа агӀор, гуьйна и уггаре а оцу шен балхана юкъавоьлла, болх карабирзина, шовкъе и болх дӀаболийна волавеллачу хенахь, 37-чу шарахь, цхьа а бехк-гуьнахь доцуш, лоций чу вуллу Ахьмад. Кхаа шарахь чохь латта вай, 40-чу шарахь иза, цуьнца хилла волу Мамакаев, Авторханов, кхин берш цкъа паргӀат бо, судо уьш бакъ бо. Амма ши-кхо бутт бале юха лоций, бехк-гуьнахь доцуш, Сибрех дӀабохуьйту. Иштта цуьнан дахарера, хӀинца вай лерича, 37-чу шарера, ма-дарра аьлча, юха 57-чу шарахь тӀаьххьара паргӀат ваккхалц йолу хан чохь яьккхина цо я кхалхийна чохь яьккхина. И хан муха хан хилла, и хӀун мур хилла, хӀетахь чохь валлочо хӀун гуш хилла, тӀаккха халкъ кхалхор, халкъаца шен доьзал кхалхор, цигахь лайна халонаш иза ойла йича инзаре яккхий халонаш ю, и хало а лайна цо. Цундела и ши агӀо ю цуьнан. Кхоллараллин балха аьлча, цуьнан Ӏилманан балха аьлча, вайна Мациевн цӀе яьккхича уггаре хьалха дагайогӀург муьлххачунна а и нохчийн меттан дошам, 61-чу шарахь араяьлла йолу, юха оьрсийн-нохчийн дошам, Карсаевс цхьаьна араяьлла йолу. И ши дошам ю уггар хьалха, юха боху, цуьнан цӀе яьккхича вайна дагайогӀуш ерг. Амма и ши болх, цхьана статьяхь Халидовс, айса билгал ма даккхара, Ӏаламат мехала белахь а, цо хьегнарг цуьнан чекхдолуш дац. Дукха болх бина цо нохчийн мотт талларехь. Тахана шен мехала яза я нийсадерг аьлча, шайга кхочуш боцуш, лексикографехь болх битина цо. ТӀаккха чӀебарлойн диалекталлаш болх бина цо. ТӀаккха кхин цхьа мехала агӀо ала догӀу, хӀинца коьртаниг цунна оцу цхьана дашца аьлча, дешнаш тӀехь болх бар хиллехь а, дошамаш хӀиттор хиллехь а, уьш цо ерриге а 8-9 арахецна, шина меттан дошамаш. Цуьнца цхьаьна боккхачу тидамехь латтийна и нохчийн мотт хьехаран хьелаш кхоллар. Цунна тоьшалла ду хьуна, 30-чу шарахь дуьйна цо хӀетахь а вай кхалхавале а абат арахецна цо. ТӀаккха «Колхоз серло» бохуш азбука ю цо. Юьхьанцарчу классашна нохчийн леррина нохчийн меттан учебник ю цо, Яндаровца цхьаьна язйина. Уьш кхин дуккха а бу и белхаш цуьнан, оцу нохчийн мотт хьехарна дохадаре боху ас, хьехар тодарна леррина, церан эвсаралла лакхаяккхарехь, лакхаяьккхина тӀехьажийна белхаш вай дохадаре арахецна хилла цо. Вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа 71-чу шарахь араяьлла цуьнан абат. Еххачу хенахь оцу абатца нохчийн мотт Ӏамор дӀадолийна вайн дешархоша. ТӀаккха дуккха а хьехархошна тӀом леррина Ӏаматаш арахецна цо. И оцу декъехь бина болх чӀогӀа мехала бу. ХӀинца цхьа хӀума а ду вайн цуьнан кхолларалла, цуьнан Ӏилманан болх толлучара а тидам беш. Ша болх бечу хенахь, къаьсттина тӀаьхьарчу шерашкахь, цо боккхачу тидамехь латтабора шеца болчу къоначу Ӏилманчашна гӀо дар, уьш кога ира хӀиттор. ХӀинца иштта и агӀо, оцу агӀонан беркате тӀаьхье ю хьуна, хьажал хьайна. 71-чу шарахь абат арахецна цо. 74-чу шарахь и абат хьехаран методика язйина Салтаханов Эльбека, хӀетахь къона хьехаран Ӏилманча хилла иза, хӀетахь болх бан волавелла. Юха и юкъ озийна цо хӀетахь, шеко йоцуш цо цхьаьна цуьнца, оцу авторца болх бина хила беза Эльбека и методика оттуш. Амма цо хӀун тӀаьхье елира? 78-чу шарахь Мациев кхелхича, цул тӀаьхьа и абат Эльбека то а еш, Мациев соавтор а волуш, еххачу хенахь дӀакхехьира. Юха и зӀе ца хедира. Цо хӀетахь и Эльбека юкъ озор бахьана долуш хилла хета суна иза. ТӀаккха кхин цхьа масал ду хьуна хӀинца и оьрсийн-нохчийн дошам арахоьцуш, Мациевс волийна юкъал тӀехваьлла и болх беш дӀавоьдуш хилла иза, амма иза цӀеххьана шен белхан меттигехь волуш иштта дуьйцу, кхалхар хилла. Амма юха цо и болх Карасаевс дӀакхехьира. ХӀетахь цуьнца, хӀетахь балха веана къона Ӏилманча хилла иза. Амма цо цуьнан тидам беш хилла ду-кх иза, оцу къоначу Ӏилманчийн цо и леррина тидо яра. Вуьшта аьлча-м, тахана дӀабоьдуш болу Ӏилман болх, вуьшта аьлча, цо долийна хӀума дуй, цо и хӀетахь матта тӀехь бина болх. Тахана шен тӀаьхье яза, цуьнан дӀабоьдуш бу ала тарлуш ду. Хьажал, вайн институтехь 20-чу шарахь арахийцира нийса яздаран коьрта дошам, керла вариант ала мегар дара. Иза оцу Мациевс, Джамалхановс хӀоттийначу бакъонаш тӀехь. Юха уьш тоеш, юха карла араяхар ма дара иза. Цуьнан тӀаьхье яра иза. ДӀадаханчу шарахь нохчийн меттан институтехь цхьа авторийн тобано, йоккхачу авторийн тобано, вайн Ӏилманчаша 10 томах лаьтташ йолу нохчийн меттан нийса яздаран коьрта дошам арахецна. Инзаре боккха болх бу иза, мехала болх бу иза. И болх хир барий те, хӀетахь Мациевс кхечара и къахьегна ца хиллехь? Коьртачу декъана цуьнан дошамаш тӀе, кхечеран дошамаш тӀе тийжаш бина болх ма бу иза. Цуьнан болх, цо долийна гӀуллакх дайна дац и тахана а дӀахьош ду. Мациев, вай юьхьанца элира-кх иза, баккъалла а сий-ларамечу нахах стаг ву, сий-ларам бан безаш стаг ву. Вайн институтехь цуьнан цӀе яйна муххале а яцара, мелхо а и цӀе йовзийта гӀерташ, къахьегар болх дӀахьош, вай вовшахтухуш йолчу музейхь цунна леррина цхьа маьӀиг ю. ТӀаккха цуьнан арабевлла белхаш схьагулбеш болх бу, вайгахь цуьнан дохадале араяьлла шиъ-кхоъ киншка а ю, вайн чӀогӀа мехала а йолуш. Иза вай хьахийна йолу нохчийн меттан учебник ю, «Колхоз серло» азбука а ю. ТӀаккха цо арахецна йолу терминологический словарь ю. ТӀаккха вайн институт кертарчу бешахь кхуьуш цуьнан цӀарах доьгӀна дитт ду, доцца аьлча, институто цуьнан цӀе ларъеш а, цуьнан белхана мах хадор эр ду вай, баржор эр ду, оцу тӀехь беш болх бу, и болх дӀахьур болуш бу. ХӀокху шара 120 шо кхочуш ду-кх цуьнан. И болх хӀинца шо чекхдаьлла а дацара, вайн кечъеш Ӏилман конференци ю, школашкахь, вузашкахь а цунна леррина цхьацца гӀуллакхаш вовшахтӀедиллича, бакъ хила а тарлора. Иштта цхьа доцца цуьнан дахаре тӀехула хьаьжча, гуш дерг вайна иштта ду, Мациев вайн мотт мел бу, эр ду-кх вай, мотт мел бу, къам а хир ду, Далла хьаьта вайн къам мел ду. Оцу къоман эсехь вехар а волуш, вуьсур а волуш, виса хьакъ долуш стаг ву-кх Мациев Ахьмад.